Das hat der Rund, das ist der Keller, seht ihr das? Bedeutet, wir müssen das ganze Ding hier versetzen. Pass auf, der Boden war, das war der Boden, oder? Weil ich über den Sockel gehuppt. Das bedeutet auch Adam und Riese. Acht Blöcke tief. Pass auf, Nummer 8, wart, genau das da. Nummer 8, pass auf. Was ist denn dann? Hätt mir ausloten. Aber das ist jetzt, wart einmal. Die Rückseiten. Ich glaub, das muss ich drehen. Ich glaub, da geht rein. Der ist halt einmal nach links. Alter, wo spricht er? Der rennt mich da wundert. Aber wir müssen weiter hinten gehen. Ja, so, wir haben den Soundtrack. Alter, wie gesagt, da sind wir durchgefahren. Ja gut, immer noch ein Stück hinten. Nach hinten und weiter um. Alter, wieso das? Wird der besser? Ja gut, wir haben noch ein Stückchen. Weiter nach hinten. Ja gut, da vorne ist die Straße drauf, auf die kann ich scheißen. Weil die haben wir schon. Aber ich sag mal, an der kann man uns orientieren, oder? Ungefähr. Das hat die Straßeneck da. Wenn wir da sind, dann passt das. Und weiter nach rechts. Okay, Cowboy, wie schaut das aus? Ja gut, dummer Zug. Wobei der Platz, klammt dir das? Wo bist denn du? Da wart ich theoretisch schun zu weit hinten, gell? Zwei Blöcke noch vorne. Okay, Mann. Wo sagt net? Da wart die Treppen gehn, da geht dann auf zum Haupteingang. Dann hätt ich fünf Grün bis zur Treppen. Was hast denn da? Ja gut, ganz so genau hat er nicht genommen, gell? Pass auf, simme bis zum Haus. Wie geht denn do aus? Aha, fünfe bis zum Haus. Pass auf, Hauseck. Ja gut, ich hol mal zwei hinten, oder? Zwei noch hinten. Wie weit geht's nummer? 11. Klangen die 11 Platz? Oder is die 12? Braucht zu wenig? Wenn ich verkehrt auf nein. Pass auf, jetzt hab ich gesagt, Scheiße. Weiß ich nimmer. Auf jeden Fall eins oder zwei ummer. Vielleicht a drei. Und da haben wir gesagt, zwei hinten. Die zwei Schritte nach hinten. Wo sagt denn jetzt? Ja, die is ein bissel schneller, gell? Das is weiter hinten. Wo sagst denn du dazu? Mein Beacon, da wär doch. Ausmessen. Ja, das. Da wird die Hausmauer von der Flucht. Ich glaub, dass das gut is. Ja gut, den Scheiß da vorn bauen wir natürlich nicht, gell? Dann könnte man theoretisch da noch einen Weg umziehen. Genau wie da vorn, gell? Da passt es wieder. Also, Buam, so machen wir's. Und der Baum da oben, ich glaub, der muss weichen, oder? Höchstwahrscheinlich. Der drum da. Ja, geh. Ja gut, heftig. Also, bumm, wir aktivieren. Und activated. Pass auf, das Rote muss schon mal weg. Pass auf, mit der Beacon noch schlechte. Baumaterial. Gleich mit da her. Und da drunten, oh Gott. Ey, der Bummel wird was Längers. Was möcht er da hinten zu? Ja gut, womit is der wundert. Dann hast gleich mein Plan, oder? Okay, Mann. Der Schlamassel is schon mal zu. Und der Krampf da, den bau ich da zu. Bei der, wer schleicht die? Und der stolze Holz. Der muss weg da. Aber bumm, bevor er warm wird, muss ich radikal ohne. Blanke Radikalität. Ohne geht da nix. Weil wenn ich da zum Graben anfang, dann bin ich grad ewig. Wobei, so hoch will ich gar nicht gehen. Also kann ich noch rumrollen, so wie ich sei. Ja, der Mann, passt schon. Bei dem Plattel haust du weg. Willst du Treppchen? Warte mal, wo ist denn die? Her mit den Treppchen. Okay, Rastaman. Gib einen Sockel. Damit gleich mal seht, wie groß es wird. Alter, was haben wir da? Den vergisst du, oder was? Ja gut, dann bauen wir wieder zu, gell? Den bauen wir eben. Und hinten durch können wir dann wieder Apteke, oder? Dann die Song. Ich hab die Reide, oder? Da gehen wir wieder auf die. Wobei der Scheiß da is unter der Erd, gell? Das siehst du eh nicht. Ohne Plan. Ich war schon mit Umriss. Lotter drunten, oh Gott, do därf ich noch fleißig rum, dät ich sogn. Awwer ich dät mol sogn, erst mol ummert. Wie schaut's aus? Holz her. Freunde, festhalten, wir nogeln. Du, gleich mol do, gell? Schön am Platz. Ja gut, do steht er, gell, der Baam. So, do brauch ich jetzt Ornamentwoll. Ein Woodwoll kann hom. Damit der Bogen gleich drin is. Ja gut, ein ganz simpler Holzbogen, gell? Geht immer. Was sagt er? Kein Woodwoll mehr? Wart emol. Mein Woodwoll. Awwer die Einrichtung, die müssen mer selber mache. Die hab ich auslossen. Ja, pass auf, der Schrott ummert. Der stört ja hier. Awwer nimmer lang. Bis er fliegt. Hat des Labs für mich? Ein Dope Slab, die brauchen mer unten im Keller. Awwer jetzt hab ich, wart emol. Oh Gott, ich Depp. Ja, ich mein, hab ich 10 Minuten, oder? Die Dinger. Ja, do hab ich fast 1050, gell? Ja gut, wenn du meinst. Hauptsach, die Fenster sin do drin. Do, wo die hingehören. Oh, das Bäumchen do. Ja gut, ich sag, die baue do gleich mal unne. So, wie schaut's denn aus mit die Fenster? Alter. Die geflickte Decke. Der Stonefloor, den kannst aa haben. Weitermachen. Die Decke is erinnert.